Comoro Child Youth Center, Sentru Juventude Comoro, distribui sertifikadu ba formandu sira hamutuk 85. Sesta-feira, loron 11 fulan Fevereiru tinan ne'e, Comoro Child Youth Center, CCYC, distribui sertifikadu ba formandu sira hamutuk 85. Atividade ne'e hala'o iha Sentru Juventude Comoro, Dili. Reprezentante Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Moniz Gonçalves, hateten, atividade formasaun ida-ne'e hanesan atividade regulár ida ba Sentru Juventude atu nune'e kapasita ita-nia juventude sira iha área Comoro no mós fatin seluk ne'ebé mak mai tuir formasaun iha ne'e. I atividade formasaun ida-ne'e hanesan atividade regulár ida ba Sentru Juventude atu nune'e bele kapasita ba ita-nia juventude sira iha área Comoro no mós iha fatin seluk ne'ebé hakarak mai tuir formasaun. Entretantu, manager ba Sentru Juventude, Délio Mali Lopes, hateten, formandu sira partisipa formasaun durante fulan tolu. Distribui sertifikadu ba formandu sira ne'ebé ke durante fulan tolu sira partisipa formasaun. I formasaun ne'ebé ke eziste, ohin konsege distribui sertifikadu iha programa haat, ida programa komputadór, programa inglés elementár, programa portugés, no mós LSB, ke naran Life Skill Based Education. Husi programa haat ne'e mak loloos ne'e ninia durasaun tenke fulan tolu, períodu ida-ne'e, períodu 2021 nian, komu liga ho situasaun ne'ebé ke akontese 2021, entaun ita la konsege finaliza formasaun ida-ne'e iha 2021, i até ohin ita foin tenta finaliza ita-nia formasaun ida-ne'e. Formandu Glória Barreto, Marcélia Pereira husi programa LSB sente orgullu ho formasaun ne'e, tanba sai maduru liután no mentaliza sai fiar an. Rasik, ya, sente orgullu ho formasaun ne'e, tanba liuhusi formasaun ida-ne'e, ha'u ida, liuhusi LSB ne'e, formasaun LSB nian, ha'u ida sai maduru liután, liuhusi formasaun ne'e, atu mentaliza nafatin ita-nia mentalidade, prepara ita sai joven ne'ebé di'ak, ke ita-nia família rasik, ba ita-nia an, no mós ba ema seluk mós iha sosiedade. Sertifikadu ne'e distribui ba formandu sira husi programa haat hanesan komputadór, inglés elementár, portugés no mós LSB. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.